Hrơi dua tŏ tui hrơi Khua Jua Adai trŭn rai. Matthêô 5, glông 13 truh glông 16. Tơlơi mơak klă tui ơi mơyang Matthêô čih. Ƀing gih yơh hra kơ lŏn tơnah. Tơdah hra jing tơba, hăng hơgơt arăng amra pơƀăt gơ̆? Sĭt gơ̆ ƀu hmâo yua hơgơt hơgơt tah. Sa glŏm pơ gah rơngiao, hăng juă lui pơ tơkai arăng. Ƀing gih pơngač kơ rơngit lŏn. Sa boh kơđông pơdơ̆ng ƀơi čŏng čư̆ ƀu dưi pơdŏp ôh. Arăng ƀu tui apui ađen hăng pioh gơ̆ gah rơgŭp rơĭ ôh. Samơ̆ ƀơi gŏng apui kiăng kơ pơrơđah brơi kơ abih ƀing pô dŏ amăng sang. Tui anŭn mơ̆n pơngač ƀing gih brơi rơđah gah anăp arăng kiăng kơ ñu ƀuh bruă hiam ƀing gih. Arăng pơư pơang kơ Ama ƀing gih ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Hră hiăp Adai Matthêô čih glaĭ anai hmâo dua mơta. Mơta sa ñu laĭ kơ hra, mơta dua laĭ kơ pơngač. Hra tơlơi hơdip amăng sang anŏ, amăng drơi jăn ta yôm pô mă yơh. Hmâo tŭ akan, ñu ƀu ƀơ̆ng ôh hra, jing akan brŭ. Ană bă kah anŭn mơ̆n, ƀu ƀơ̆ng ôh hiăp amĭ ama pơtô, jing ană răm. Ta ană Khua Yang Adai laih, ta ƀu djă ba ôh, ƀu hơdip tui ôh bruă Khua Yang pơtô pơtă kơ ta, jing ƀu hmâo yua hơgơt hơgơt ôh. Arăng amra glŏm gah rơngiao hăng juă lui hĭ ñu. Anŭn ta mơ̆n hra anai yôm yơh. Ta ană Ama Adai laih, ta pơmĭn mă ta kiăng rĭm hrơi rĭm mông ta pơsĭn amăng pran jua, pran jua đaŏ gưt ta, kiăng ta hiam, hơdip hiam, hơdip tŏ, hơdip djơ̆ hơdră Khua Yang kiăng, mŭt amăng iâu laĭ, mŭt amăng mông hơduah, mŭt hrŏm adơi amai ƀôn lan ta, jing ta jing hiam anăp Khua Yang, hmâo hra rĭm hrơi rĭm mông amăng pran jua ta. Ta dua dơ̆ng pơngač, kah anŭn mơ̆ pơngač. Ta Ama Adai ruah mă laih, ană Ama Adai. Ƀu nik ñu dơ̆ng ta amai tha, ayŏng tha. Jing ta yơh ngă gơ̆ng tơlơi pơngač, čơrang pơrơđah brơi kơ adơi amai ƀôn lan. Adơi amai ƀôn lan phrâo kiaŏ tui, kơ thâo hluh lŏn Khua Yang. Ta yơh jing pơrơđah brơi, pơčrang brơi tơlơi hiam, tơlơi klă kơ adơi amai ƀôn lan ta. Laih anŭn ta pơmĭn yơh, ta ngă ayŏng tha, gŭp yơh, djơ̆ yơh, ta ba lŏn hiam, lŏn klă, lŏn Khua Yang Ama Adai kơ adơi ayŏng ƀôn lan ta. Ta pơmĭn mă ta, kiăng kơ ta jing amai, jing ayŏng tha. Djơ̆ mơ̆, hră hiăp laĭ djơ̆ yơh. Ta anăm ngă ôh, čuh apui kơđen, ta lui rơgŭp rơĭ, lui rơgŭp sưng. Ta pơdah brơi čơgŏk apui, kiăng kơ abih bang adơi amai ƀôn lan ta ƀuh tui anŏ hiam, anŏ klă kơ Khua Yang pơtô pơtă kơ ta. Laih anŭn ta ană mơnuih, či čơngă ƀu dưi mơ̆n, sa tơlơi Khua Yang rơkâo amĭ Maria, ơi mơyang Yôsep wai lăng ta, pơdjơ̆ brơi, pơgưt brơi kơ pran jua ta, kiăng ta hmâo pran jua, hmâo hra, jing rơđah pơngač, adơi amai ƀôn lan ta, bơni.